26,3 miljoen. Wat soene jo mei it jild dwaan? Wat ik dermei dwaan soe? Miskien earst in nij hûs bouwe litte. En mear net. En de oare allegear op 'e bank sette. Foar de oare dei. Oppotte? Ja, want ik bin potter. Wat no wer? Bisto bang foar? Jo binne in potter, hoefolle jild ha jo op 'e bank stean? No, dat wit ik net, fan de fakânsje. As ik de twa kwartsjes ha, as ik noch in ijsko keapje kin, dan bin ik altyd tefreden. En fierder is my wol goed. Oh, dêr soe ik in hiele tún fan ferbouwe en in nije badkeamer. Mar is it in grapke of is it serieus? It is gjin grapke. Oh, no, kom mar del soe ik sizze. Ja, hearlik. Jo kinne it jild wol brûke? No, nee hear. Ik bin hiel ryk. Op oare fronten, mar, mar sinten is altyd moai meinommen. Ja, seker. Ik soe net wer oan it wurk gean, mar fierder soe weinich feroarje oan ús. We bleaunen hjir moai wenjen en wy hoegden der fierder niks mei. Ik hoop dat se der hiel gelokkich mei wurde. Soene jo der gjin grutte filla en in Ferrari foar keapje? Wat moat ik der mei? Ik ha no ek twa auto's op it hiem. Ha ik hielendal gjin belang by. En in Ferrari kin de bern net mei yn. Nee hè, ik ha alles wat ik ha wol. Ik ha gesonde bern, moai hûs, leuke famylje, goede freonen, mear hoech ik net. Ha jo ek in tip foar de persoan dy't safolle jild wûn hat? Doch normaal en bliuw dysels. Oars dan wurdst der dea ûngelokkich mei, tocht ik. Want dogge jo wolris mei oan de lotterij? No, ik, ja, mei de toto. En oars doch ik net mear oan mei. Ik ha noch noait, ja, twa kear in wûn. In euro is it noch, hè? 26,3 miljoen, dan hoege je noait wer te wurkjen, kinne je direkt ophâlde. Nee, mar hiele dagen thús sitte wurd je ek net gelokkich fan, tink ik. Nee? Nee, ik net. Nee. Doe je wolris mei oan in lotterij, in staatsloterij of postcode loterij of soksawat? Op it momint net. Hawwe it allegear op sein. Ik kin de sinten wol oars brûke. Ik soe sizze, of je winne noait wat of de sinten oars brûke, mar it is dus dat. No ja, je winne ek niks. Dus dan kin je de sinten better oars brûke. 26,3 miljoen, wat soene jo der mei dwaan? Op fakânsje, nije auto en ja, fan alles wol hè. Ja, je soene wol goed brûke kinne? Ja, dat seker wol. Altyd wol ja. Ja, crossmotor kocht en ja, fan alles wol. Ik kin it wol opmeitsje ja. Ja, je krijt wol op sa'n grut bedrach? Ik krij it net op, mar ik kin dy wol goed brûke, sis mar. Dat wol. En soene je ek wat oan freonen of oan maten jaan? Ja, seker, ja, seker. En oan famylje. Ja, dat is wol belangryk. En ha je ek in tip foar degene dy't it, eh, dy't it wûn hat? Ja, je mei myn bankrekkeningnûmer wol ha. Ja, dan gean we wer fierder, ja. Hoi. Mar jo sizze in nij hûs, dat eh, liket my wol wat ta. Ja, dat liket my wol ta. Want ik wenje noch wol yn in bejaardehûs, mar dan wol ik noch wol yn in grut hûs wenje allinne. En dat soe it aldermoaiste noch wêze. Mar dat sil der wol net mear fan komme.